nogomang tongkai no sele sokang asi markeno daily nogomang job jak haike temala gune borok kurang ne ba ang to mule guru nai no phaidian nogo guru nai tonggota ango gunan bo sere rongke ba sajong tongja kata sajong haino tai tama khai tong ne ba tam nu agin borok de ba ma anda agin borok khen o ma mala kata tam samak kelai kho abo ma tang sagin borok hai kok sai tong khabla ha ana himan ba tabung nu tama agin borok hai tong khabo hai kok kaisana tama bar bar salang mung ba thui lam ni da angla agin borok mat khara bang nong gok khnai nyai agin borok ku